une ombre. Ô toi qui l'aurais élu pour sa grande tendresse, qui l'aurais aimé pour le noble dédain qu'il a devant les fleurs mortes de ma jeunesse et les fans couvrant le cœur de mon jardin. Toi vers qui mon regard s'élance en pure perte, interrogeant vain l'espace élysien, et revient égaré, chargé d'ombre et d'alerte, neuf ayant fait naufrage et perdu corps et bien. Force, force, ce soir, la porte épouvantable qui te garde captive d'un sort désenchantant entretient le silence et le deuil de ma table où ce livre d'amour et de fierté t'attend. Que ton ombre s'abreuve en parcourant ses pages, tu sens jaillir d'un rythme en commun cultivé avant que fût ravi par les ombreux rivages ton cœur qui de musique neuve a tant rêvé. Mais si le sentiment, l'image et le rythme t'en déçoivent, s'il porte le signe d'avoir trahi de notre race éteinte le génie de ta voix souterraine, ami, daigne émouvoir la promesse de chant dont vibre encore ma vie et ce qui peut rester de ferveur en mon cœur. Au tombeau des aïeux, ma voix se purifie pour y puiser une autre et nouvelle vigueur. Ingrat fleuri par la belle amitié, et par une commune ardeur désabusée, ni de leur sein au feu des couchants exposés, je n'ai rien encore oublié. Ce livre, j'ai mis le meilleur de moi-même, âme, forme et cœur détachés de l'oubli, et piété vouée au temps, au va aboli, ce sera mon plus beau poème. Jusqu'au jour des sillons et transfigurateurs qui m'apprendront que rien ne dépasse les roses, endurer beauté, que les métamorphoses peuvent aigrir aussi nos cœurs, mais qu'au moins, aujourd'hui, fier encore de ce livre, je t'invite à nouer son orgueil à ton front, et, sans appréhender les jours noirs qui viendront, puisse souhaiter qu'il t'enivre. Ici, Sandra, ici, notre belle amitié, l'ardeur qui l'anima, pure et désabusée, et leur sein aux splendeurs des couchants exposés, tu n'auras pas tout oublié. Pierre Camus. Du signe de vieillir, du signe de la mort, est-il marqué, ce livre j'ai mis ma jeunesse. Et le son qu'il rendra, sera-t-il d'allégresse, sera-t-il de remords? Ah, laissez-moi n'y point penser au propylé du temple intérieur à présent déserté. Et vous offrant ces chants d'un accent emprunté, et l'âme consolée, oubliez les périls par la ruine offerte de la part éternelle et vive de moi-même, périls que peut courir l'âme de mon poème avant les lauriers verts. Nulle mort n'est, d'ailleurs, le terme de la vie. En sa métamorphose est rénové le sang et la force qu'elle offre à son adolescent est plus inassouvie.
à Tristan de Rennes. Ce livre, comment imprimé, en ferme-t-il quelques poèmes que vous puissiez en France aimer, cher poète de Rennes? Mais là des grands soleils de feu qui brûlent les monts d'y arrive, là de nos lunes or gris bleu dans la forge tardive, de notre azur de pourpre, là de voir le même paysage fait de ficus et de lilas et de touffes sauvages. Vers l'Occident j'ai fait voguer mon âme ardente et nostalgique, ainsi que mon cœur fatigué d'entendre la musique. Toujours la même des aïeux, pensant voir ainsi plus belle la voix dont ont chanté les dieux, et plus pure et nouvelle. Insensé, et voici-t-il pas revenu? Pour toute fortune, ils ne m'offrent que le trépas de leur force commune. Ah, puissent-ils se retremper dans l'air de la terre ancestrale et recouvrer leur entité sous la lumière astrale. Marcel Ormoy. Un miracle trompeur m'amène au carrefour, comme vous, des visages. Je suis étranger à tous les paysages qui me proposent leurs amours. Ah, quand pourrais-je, Ormoy, me parant d'autres grâces, dire les sentiments que m'auront suscité mes éblouissements par la voix seule de ma race? Afin d'être mieux digne et fier de l'amitié que m'accorde votre âme. Afin, surtout, afin d'entretenir la flamme qui meurt dans mon âtre oublié. Qu'est-ce, sinon le sang qui coule dans mes veines, et ma charte, et mon fond, et les morts qu'on oublie au siècle où nous vivons, dans leur déroute souterraine? Ah, puisse tout cela briller à l'avenir sur le front de ma muse. Il mériterait de vous la voix confuse, laquelle aurait pu s'affermir. Jean Lebrun. Jean Lebrun, j'ai cueilli pour vous les jeunes fleurs qui paraient mon verger de joie et de douleur. Des lilas du pays offrant leurs grappes mauves au cœur de notre œil grillé de soleil fauve, des ficus perdus au flanc de nos coteaux, et bruissant d'humains et bas de nos oiseaux, couleur d'yeux ou de ciel, et les chansons plaintives des filles du regret aux grâces primitives. Je n'ai rien oublié, sauf l'âme et la rumeur. Et je tremble d'offrir quelque chose qui meurt. Mission du poète. Insolence, Philippe. Lisant tous les aînés fumant dans leur pipe, je n'ai pu me gorger des lumières torrides qui dévorent nos monts et nos landes arides, ni baigner mon regard de lune et de rosée. J'ai négligé nos nuits d'étoiles irisées, nos matins, Adonis éternel dans leur gloire, de se voir refléter dans l'innombrable moire de nos fleuves. Soir, roi trahi par les ombres, qui, de leur palais d'or, gisent sous les décombres,
tandis qu'ascend au ciel, vibrant de nostalgie, le cœur auquel l'amour a donné sa magie, des filles d'y arrivent au front couleur de sable. Demain, plus tard, ma voix sera moins périssable pour s'être éperdument au tombeau affûté. Et s'étant du sang vif de mes morts suscité, pour avoir su puiser sa cadence et sa grâce dans le fond poétique éternel de ma race. Donner un sens plus pur aux mots de la tribu et l'imprégner du sang de mes morts que nos combes, nombreuses et nos monts ensoleillés ont bu, mission périlleuse et double qui m'incombe. Qui donc me donnera de pouvoir fiancer l'esprit de mes aïeux à la langue adoptive et mon cœur naturel, calme et fier aux pensées, pervers et sombre de l'Europe maladie. Pour susciter des chants où ma pure entité se précise selon le rythme et la cadence de l'intuition et de toute influence s'affranchit, changée ainsi par l'éternité. La grâce fluctueuse et fragile de l'eau, l'éclat évanescent des éclairs dans la nuit, et ce que pour charmier sinueux sanglot, musical, mal d'amour en fleurs épanouies. C'est le jeu de mon âme en vous offrant ce livre, où raille et se lamente une jeunesse morte, qui va lui déchirer avec un coup des livres, le dur lac oublié sur le trésor qu'il porte. Insolence. Pourtant, son inutile exil lui propose l'essor des vols qui n'ont pas fui et le retour au fond d'un monde plus subtil où le signe ancien lui dira que c'est lui. Le vent pourra souffler, ramilli, en ses livres et dispersant ses fleurs, saccager tous ses fruits. Comme des tours restant de quel palais détruit, vous y verrez encore avec la paix de vivre. Les souvenirs heureux de la belle amitié qui sait nous consoler de tant d'âmes perverses, pour qui n'est que poussière et cendre le commerce de nos grands morts royaux et leur âge oublié. Ainsi, le cœur plus clair que celui du printemps, et plus bleu qu'un verger qui se gorge de lune, en vous offrant ces chants de notre ardeur commune, je n'appréhende pas pour l'œuvre du temps. Mon cœur qu'on dépossédait, si bien l'exil ou la mort, et qui, trésor dilapidé, s'y puise au gré mouvant du sort, éclos par le rythme et le nombre, jaillit ce chant dont la postlude dit, en l'honneur d'un peuple d'ombre, mon calme et mon inquiétude. Ah, puisse-t-il avoir, là-bas, dans ton val sombre et désolé, les accents qui ne meurent pas, vibrant des beaux jours en allée. Et réveillant ta pensée de nos passions tout le charme, escarpolette balancée,
et par le vent de quelle alarme.